No sale mal. Vamos a jugar a las escondidas, eso. Frida. Bueno, acá estamos caminando con los chicos. Ahí está Uli grabando. Ahí está Lucio. Ahí está Nico. Ahí está Bauti. Acá está Benja. Acá está Lucio. Y acá está... Encima, en la plaza supuestamente hay un espíritu. Alguien murió. Y bueno, vamos a ver. Y me parece muy raro. Bueno, no raro no, para mí. Yo vivo en La Matanza. Bueno, ahí dejan las bicicletas afuera y no pasa nada nunca. Acá estamos caminando y supuestamente nos está persiguiendo. Acá ya llegamos a la plaza. Bueno, eso sí ven todos los juegos y los arcos y todo eso. Que principalmente tiene una plaza. Bueno, ahí está la house, que sería como algo para comprar objetos. ¡Corran! ¡Corran! Bueno, acá estamos yendo, está muy oscuro, les digo la verdad. Nada, tenemos miedo por la nena fallecida. Recién tocó algo atrás de los árboles. Estamos muy asustados. Va a ser nuestro escondite. Acá están los chicos. Ahí está Uli. Bueno, vamos a esconder más o menos al lado de la ruta. Bueno, ya nos encontraron, ahora vamos a contar nosotros. No, ese es el loco blanco. Ahí, corre, Uli. No, el loco blanco. Bueno, acá estamos buscando con Enzo. Atrás del restaurante. Bueno, acá estamos cerca del home, pero no encontramos nada hacia atrás del home. Y le digo chao porque no puedo grabar ya. Chao.